maraya apon po kanato ngamin mga ngon, mga pagirumdom. Paki-turn off man po kan sa inyong mga cellphones habang yaon po kamo sa loob kan simbahan. Lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Bantayan ang sa inyong personal na gamit. Bantayan po ang sa inyong mga bag as in personal na gamit. As in dahil magwalat din anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Tamang pag-ako kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan ang walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Kung anon ang hostya, gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong hostya sa atubang kanpadi o ministro. Misa Pro Seminario Collection. Ngunyan po iyo ang enot na Domingo kan bulan. Igwapo kita nin second collection para sa pangangaipo kan seminaryo as informasyon kan mga seminarista. Enrollment sa Holy Cross Parochial School. Padagos pa po ang pag-enroll sa Holy Cross Parochial School. Ipa-enroll po ang sa indong aki sa Catholic School of Nabua. Anpon po kan klase sa maabot na petsa 15 kan Hunyo. Kafiestahan asin novena sa kaumawan kan Sagrado Corazon de Jesus. Sa Biyernes petsa 12 kan Hunyo, iyo ang solemnidad kan Sagrado Corazon de Jesus. Ang novena ginigibo po pagkaaga. Pagrumdom kan pag-abot ni Inang Angustia. Sa Lunes, petsa 15 kan Hunyo, sa tuya pong rurumdumon ang aldaw kan pag-abot ni Inang Angustia sa Nabua. Igwapo kita nin misa pagkaaga sa iyang kaumawan. Pwede man po magbisita sa Inurogan ang mga devotos, siring sa nakakaugalian. Alagad mayo po muna nin pagprosesyon kan imahin, siring na dati nyatong ginigibo huli sa burukasan kan klase. Asin, pagsuporta para sa bukasyon. Padagos na nangangapudan sa mga parokya na suportahan ang bukasyon sa pagpadi. Tabangan ta po ang mga seminarista kan sa tuyang parokya. Mga pamisa, ngunya na 5:30 p.m. Mass, Thanksgiving Mass offered by the following: Camarinesur Eye Center, L.A. May Cesar, Mr. and Mrs. J.P. Prongoso, Saraspe and Gastillo family, Pong Daza, Earl Dominic Manugo, Lorilyn P. Porras, Claire Parco, Mr. and Mrs. Jaime Pontillas, and Evangelina Adjova. Petition for fast recovery of Jesusa, offered by Heidi and Brian Sepnio. Petition Mass, offered by Lorilyn P. Porras. Petition Mass, offered by Jermine S. Gabarda. Petition Mass, offered by Bobby Pontillas. Misa Kumon, offered by Mary Jean Frongoso. Para sa kalag ni Ivan, offered by Municipal Kagawad Junjun P. Duran. Para sa mga kalag ni Dapaciano Sr. E. Freddy, offered by Joey Masulave. Para sa mga kalag ni Marcelina E. Paking, offered by Maribel Pasion. Thanksgiving Mass, offered by Carlos D. Estalio. Thanksgiving Mass, offered by Rule Family. For all souls in purgatory, offered by Anonymous. Para sa kalag ni Corazon Ibo, offered by Mr. and Mrs. Alan O. Ibo and family. And for safety and good health, offered by Toledanes and Pandes family.
Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang sa pagtubod. Sarong tinapay si Kristo sa Eukaristiya bilang tinapay nin buhay. Ngunyan na Domingo, sa tuyang siniselebrar ang katotoohan na ang tinapay asin arak sa sakramento, iyo ang tunay na hawak asin dugo kan kagurangnan. Ipamibinyato sa satuyang selebrasyon na ang pag-ako niyato kay Kristo sa Eukaristiya, iyo ang magdarasato sa buhay na pano nin pagkamuot. Ang mangingitnotan sa Santa Misa Tangunyan, iyo si Reverendo Padre Frankie P. Eligoyo. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indo kapos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akondan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa ton Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Jesucristo, kagurang na Dios, Cordero kan Dios, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan at kinaban. Ako aansa mo, pagimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan hurot, kahalangkang. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamulawayan kang Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdum kan sa imong pasyon, warasa namimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo an bunga kan pagtubod sa imo.
Ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Dios Ama, kasaro ka na Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, an mga babasahon. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh dai nagpabaya sa mga Israelita sa paagi kan pagtaon sa inda, din kakaanon mantangyaon pasinda sa disyerto. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Deuteronomio. Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos, 40 taon na sa disyerto. Tanganing mapakumbaba ka, mabalo ka asin maaraman, kung ano anyaon sa imong puso. Pinakakan ka, kan mana na daimo aram, ni aram kan sa imong mga magurang. Tanganing ikapaaram sa imo, na bako sa tinapay sana mabubuhay ang tawo, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kan kagurangnan, mabubuhay ang tawo. Tibaad magdakula an sa imong payo, asin malingawan mo an kagurangnan na sa imong Diyos, na iyo sinagpaluwas sa imo, hale sa daga, nin Ehipto, sa harong nin kauripnan. Sinagpalakaw sa imo, sa disyertong dakula, asin makatatakot, mahalas na marara, asin maamamatak, pahangro na mayo nin tubig. Sinagpabuluwak para sa imo nin tubig, hali sa gapong silisi. Sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na daiaram kan sa indang mga magurang. Tanganing pakumbabaon ka, asin tanganing baloon, para warasan ka nin karahayan sa katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon an kagurangnan, Jerusalem. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Sion. Tapinakusog niya ang mga trangka kan sa imong mga pintuan. Benendisyonan niya ang sa imong kaakian sa laog mo. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang sa imong mga sagkudan, ginigibo niyang katuninungan. Sa matimgas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Inuusip ang sa iyang tataramon ki Jacob, ang sa iyang mga kabutan, asin mga pagbuot ki Israel. Dai niya ini ginigibo sa gabos na nasyon. Ang sa iyang patakaran, dai niya ipinapaisi sa iba. Alleluia. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang Diyos nin pagkamuot asin katuninungan, yaon sa to bilang Ama, Aki asin Espiritu Santo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An kopa kan bendisyon na binibendisyonan ta, bakong parupakinabang iyan sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na binabaak ta, bakong parupakinabang iyan sa hawak ni Kristo. Huli ta saro sa naan tinapay, saro sa nakitang hawak. Kita nadakol, takita gabos, nakikisalo sa saro sanang tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay na huminilig hali sa langit. An magkakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sakuyang itatao iyon sa kong laman para sa buhay kan kinaban. Nagpairiwal-iwal ang mga Hudeyo na ansabi, paano kanisa ito ikakapakakan ang sa iyang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, amen, nagsasabi ako sa indo, kunday nindo kakanon ang laman kan aki nin tawo, asin inumon ang sa iyang dugo, mayo kamong buhay sa indo. Ang nagkakakan kan sa kong laman, asin nag-iinom kan sa kong dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran, asin bubuhayon ko siya liwat sa huring aldaw. Taan sa kuyang laman, tunay na kakanon, asin ang sakong dugo, tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sa kong laman, asin nag-iinom kan sa kong dugo, sako nagdadagos, asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay huli kan ama. Siring man ang nagkakakan sako, siya mabubuhay huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Bako siring kan kinakan kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Marahay na barata kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilia. Diyos maray napon po sa inyong gabos. Ngunyan pong aldaw, ngunyan na Domingo, ang simbahan nagseselebrar kan solemnidad kan hawak asin dugo ni Kristo, most precious body and blood of Christ. O kaya mas bistado po niya itong bilang Corpus Christi. Corpus, hawak, Christi. No? Christ, hawak ni Kristo. Ini, base sa pahayag kang satong kagurangnan, na ang sa iyang laman, itatao niya bilang kakanon. Ang sa iyang dugo, bilang inumon. Igwaning sarong teologo na nagpahayag po kaini, ang nagpaliwanag kaini sa teolohiya asin sa filosofiya, siring man, si Santo Tomas de Aquino. Siguro, kung ipinahayag sa satuya ning kagurangnan ang mga tataramon niya sa Ebanghelyo, na kung saan siya nagsabi, ang sakuya ngayang laman, iyo ang sakuyang itatao bilang kakanon, asin ang sakuyang dugo bilang inumon. Maski kita, maisip ka iyan. Kaya nga ang kahaputan ka inihong mga Hudeyo, kan madangog ang tataramon na ini ni Jesus, sabi niya, ninda, paano ka ini sa to ikakapakakan ang sa iyang laman? O dawa kita, pag sinabihan kita ngunyan, kaiyan, baka mag-isip kita cannibalism iyan, ano, pagkakan, ng hawak, asin pag-inom kan dugo ning sarong tawo. Pero sabi ni Santo Tomas, paano ining nangyayari na itinatao sa satuya ni Kristo, kan mahal na Diyos ang sa iyang hawak, tanganing satuyang maging kakanon. Sabi ni Santo Tomas, ipinaliwanag niya ini sa paagikan pag-obserba sa kapalibutan. Kang mag-observe siya sa kapalibutan, ini ang saro na nariparo niya, ang constant change, ang danay na pagbabago. Ano ang gabos? Nagbabago. Ang gabos, nagbabago. Pero sa pagbabagong iyan, sabi ni Santo Tomas de Aquino, igwang duwang klase siyang nahiling. Ang sarong klaseng pagbabago, inaapod na formal change or physical change. Ito ining pagbago sa panluwas kang sarong bagay or sa itsura kang sarong bagay or sarong tawo. Halimbawa, kang sarong formal change. Ang dahon, kulay green, next month, kulay brown. Kung iyo, nagbabago, nag-yellow, tapos pag natuyo na, kulay brown. Ang satuya pong bado, bago pa, magayon pa ang kulay. Pero pag lipas ning pirang bulan, sa kalalaba or pag naatian, nagpukupas. Minsan nga nag-iiba ang kulay mismo. Pero ang mga iyan, inaapod na formal change.
physical change, physical change, panluwas. Maski ang satuyang itsura nagbabago, pero ang pagbabago, physical. Si satuyang height na hababa, after pirang years, nag-iba, apwera sa iba, nag-iba, naglangkaw kita. Si dating mga maitom, ngunyan maputi na, bawang iyo. Ako lang ang day nagpuputi, kaya ito pang aki pa ako, iyon na ni ang kulay ko. Pero kaya ito, ang iba sa Indo, pag iniling nindo ang sa Indong itsura ka ito, picture, kulay, maitom, o ngunyan, mapuputi na. Bawang iyo po, nagkakaiguaning pagbabago. Pero sabi ni Santo Tomas, sa physical change na ini, igwang sarong nagdadanay, itong day nagbabago. Inaapod niya ining substance. Substance. Pag sinabing substance, bako ini itong nasa ibabaw, itong nahihiling, itong namamati, kundi itong nasa irarom kang nahihiling ta. Kaya nga ni substance, pag sinabing sub, irarom, that which stands under. Kaya pag sinabi tang submarine, sa irarom kan dagat. Pag sinabi tang subway, sa irarom kan daga. Ngunyan, ang sarupang nahiling na pagbabago ni Santo Tomas de Aquino, kabaliktaran ka inihong physical change. Inaapod niya ining substantial change. Nagbabago sa substance, si irarom, itong daita nahihiling. Sinasa irarom katong nahihiling ta ang nagbabago, bako si nahihiling ta. Asin, ang substantial change na iyan, sabi ni Santo Tomas de Aquino, nangyayari sa laog kang Santa Misa. Kaya ang ang apod niya to sa misteryo sa laog kang Santa Misa, na kung sain, ang tinapay sa kaang arak, nagiging irarom. Kaya ang ilingon po niya to sa Santa Misa, pakatapos na i-consecrate kang sarong padi, sasabihon, tanganing ini maging para sa mo, hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Itong sarong parte kang Santa Misa. Pakatapos na bendisyonan, asin sinabing maging hawak asin dugo, physically, dahil man nagbago. Tabako man siyang itong sarong klase ng pagbabago na physical change. Dahil man siya nag-brown, dahil man siya nagpulang maray, nagdugo. Dahil nahiro ang physical na itsura, pero substantially, naging hawak asin dugo ni Kristo. Kaya ang nagbabago, ang pagbabago na nangyayari kaya, substantial. Bako siyang physical. Bako siya itong nahihiling ta, kundi itong daita nahihiling. Well, kung daita po yan nasasabutan, danay po kitang magpahayag ning pagtubod na si Kristo iyo ang laman niya, asin ang dugo niya, inaakot ta sa Santa Misa sa forma kang ostya, asin arak. Dahil ta ini mismo, ipinahayag ni Kristo. Kung dahil tayo nasasabutan, at least ini na lang tataramo ni Kristo. Si Kristo kaya sa satuyang Ebanghelyo nagsabi, itatao ko ang sakuyang laman bilang kakanon, asin ang sakuyang dugo bilang inomon. So sana masabutan po niya to yan bilang mga Katoliko sa pagselebrar niya to kang Santa Misa, sa atubangan ta, nagiging presente ang mahal na Diyos. Asin ang sa iyang presensya dyan, real, inapod na real presence. Bako sa na siyang symbolic, bako sa nang simbolo, kundi real presence of Christ. Kaya tutuong yaon sa kaibahan niya to, sa tahaw niya to, si Kristo. Ano po ang implikasyon ka ini? Kung si Kristo tutuong yaon sa atubangan niya to, sa Eucharistia, magayon na dapat igwa kita ning tamang disposisyon. Ano ang buot sabihon? Kita po, pag nag-aatubang sa sarong tawo na importante sa satuya, halagang tawo, kita po, dahil nag-aatubang sa tawong iyan, sa ordinaryong itsura niya to, pero may kitang nagpe-preparar, nag-aandam. Pag may bisita kang importanteng maabot, nagkakarigos kita, nagme-make up kita. No? Pag iri-importante pa ang maray ang mabisita, nagli-lipstick pangani kita. Kung labi pa ka-importante, mas mapula pa ang satuyang labi, ang lipstick na ilinalaog. Depende. Kung may importante nga ning tao minabisita sa satuya or inaatubang ta, nag-aandam kita, bako daw, na sa pag-atubang ta sa mahal na Diyos sa Eucharistia, dapat kita nag-aandaman, asin igwaman ning tamang disposisyon, pangluwas sa kapanglaog. Kaya dapat maninigo man ang satuyang itsura. Kaya baga may mga simbahan, upon entering the church, igwa ka mong mahihiling itong pagirumdom, dress code, kung ano ang dapat ang
baduon. Maatubang kita sa mahal na Diyos. Maatubang kita sa kagurangnan. Bako kay Father, or bako kung isay pa man, nayaon digdi sa altar, ang nasa atubangan niya to, ang mahal na Diyos. Kaya dapat tama man ang satuyang postura, itsura. Kaya pag pigdi-discourage, baka iwa digdi maligis ka mo. Pigdi-discourage itong sleeveless, tubeless, ano pa si mga less sa babaeng pigan, sa lalaki jersey or nakasando sana, pigdi-discourage. Kasi bako yan ang proper na attire. Pero man lang yan sa bisita ta, dahil man kita minaatubang na nakasando sana. Ano pa? Pag-aako kan banal na komunyon. Kung si Kristo, yung aakoon po niya to, dapat tama man ang satuyang disposisyon. Minsan makangisi pag may nagkukumunyo na, hawak ni Kristo, pagtaupo kayan kang kamot, pag duhol kang kamot, pag hiniling mo po yan, igwayan mga nakasurat pa, may nakasurat pa dyan, kamatis, laya, tinapa, bang iyo po, taday pinura, sinuratan kang nagsaod, tanganing day malingawan, tapos pag misa, dahil na lamang piglinigan si kamot na kung sain, ilalapat ang hawak ni Kristo. Ilalapat ang hawak ni Kristo. Ang magayon pa, kung numero mismo, minsan pag hawak ni Kristo, amin, mahiling mo pumpyang 32, may numero sa, so yan, tas inaataman niyang numero, isinurat sa kamot, tanganing dai, malingaw. Bangay po. Kaya, kita pag nag-aako kan banal na komunyon, since si Kristo ang inaako po niya to, totoong hawak asin dugo ni Kristo, dapat with reverence, may paggalang, may pagrespeto, ang pag-ako niya to sa iya. Kaya hilingon na po nindo ang palad nindo at tiyan. Kung may surat po iyan, taday mo na linigan, o gamito na lang ang dila mo na. Next Sunday, pasiguruho na iyan. Dila mo na. Pero pag dila man ang sa indong ginamit, dahil manindo pag-iiba, ang samuyang muro, tabako naman ini hawak ni Kristo. Hawak mi naman ini. Kaya iluwas lang ang dila, ilalapat mi na naman ang hawak ni Kristo. Ang punto lang po niya to, akuon niya to si Kristo na may paggalang, may respeto sa banal na Eucharistia. Bako lang panluwas, kundi siyempre man panlaog. Ibig sabihin, para sa satuya ng mga, lalo na itong mga regular na nag-aako kan hawak ni Kristo sa banal na komunyon, dapat hinihingumawan po niya to na tama man ang satuyang disposition panlaog. Ibig sabihin, malinig po kita. Kung aram po niya to, naigwa kita ning mortal na kasalan. Pag sinabing mortal na kasalan, itong dakulang kasalan, na aware kitang kasalan ini or sala ini, pero ginibot ta pa. May full knowledge kita na ini sala, pero ginibot ta pa. Grave sin. Pag igwa kita ning mortal na kasalan, dahil po kita masupog minsan, na dai na magpila. Ang iba kaya nagpipila ay masupog sa kataid ko, nagtindog, masunod naman ako, tanganing day ako judge, pag day ako nagtindog, baka isipon ka ini, may ginibo akong sala, which is iyo man siguro talaga. Pero tanganing day lang masupog, or day mapasupog, minatindog naman. Maski aram niya na may nakumiter siyang kasalan na mortal. So ang sarong tawong igwang mortal na kasalan, dahil po maninigo na mag-ako kan hawak ni Kristo sa banal na komunyon. Mas masupog po kita pag nagtindog kita asin nag-ako kang hawak ni Kristo na igwan ning mortal na kasalan. So dahil po kita masupog kung minsan nagtindog si kataid ta, madihon ta, tugang ta, tapos kita dai, masupog kita, kung magtindog kita, maski aram tang, igwa kitang mortal na kasalan. Corpus Christi. Ang hawak ni Kristo, or ang Corpus Christi, may sarong pagirumdum sa satuya, kan importansya or halaga, kan hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo, nagtataw sa satuya nin buhay asin kaligtasan. Tulong hawak po ang satuyang paghurup-hurupan. Enot, itong literal na hawak ni Kristo na ginamit kang siya magdigdi sa kinaaban. Itong hawak na ipinako duman sa krus. Ipinako duman sa krus. Pinasakitan, nagadan. Kan ang hawak na ito ibitay duman sa krus, ito po nagwaras nin biyaya, ning grasya para sa kaligtasan niya tong mga tao. Ikadua,
ang hawak ni Kristo sa Eucharistia. Parehas ang epekto. Ang hawak ni Kristo sa Eucharistia nagtatauman ning grasya asing kaligtasan, buhay na daing kasagporan para sa sato. Ang pinagkaiba lang kang duwa, kaitong panahon si hawak ni Kristong idinusay duman sa krus, idinusay niya na medyo messy, madugo, masamok, warak, sabog, tas siya baga pighampak, kinulugan, pinasakitan, ipinako sa krus, madugo. Ngunyan, ang hawak ni Kristo na idinudulot ta sa Santa Misa, idinudulot ta sa paagi na bakong madugo in an unbloody manner. Idinudulot ta sa Ama, pero bako ng arog ka ito na masamok, madugo, sabog, kundi malinig, may solemnidad, may solemnity, may katuninungan, etc. Ikatulo, ang hawak ni Kristo na iyuan simbahan, ang simbahan. Sa surat ni San Pablo, sinasabi niya na si Kristo iyo ang satuyang pamayo. Christ is our head and the church is His mystical body. Ang simbahan iyo ang mistikong hawak ni Kristo. Kaya, ano ang implikasyon po kaini? Kung ang simbahan hawak ni Kristo, asin siya ang satuyang pamayo, dapat kita danay na nakatakod or nagdadanay, nagtitiner sa simbahan, connected sa simbahan. Ilingon po niya ito ang satuyang hawak. Ang hawak ta po baga, naghihiro buhay, ang parte kang iba-ibang parte kang satuyang hawak, as long as it is connected sa satuyang hawak. Buhay iyan, mahiro iyan, as long as connected iyan sa satuyang hawak. Not unless ma-stroke kita pala ng na-stroke ka na agad. Pero hilingon po niya to, pag pigsuway ta ang sarong parte kang satuyang hawak, iyan po nagagadan. Bakong iyo? Nagagadan. Kung ang kamot na iningon niya naghihiro, pag pinutol ko ini, masuway sa kabilugan kang sakuyang hawak, ini po dai na mahiro, magagadan. Ang satuyang bitis na ginagamit na paglakaw, pag pig-amputate iyan, pag pinutol iyan, magagadan. Nakasabat na po kamong bitis lang naglalakaw. Mayo, na yan buhay once na yan ma-separate sa kabilugan kan hawak kang sarong tao. So ibig sabihin, ang pagiging connected sa kabilugan kan hawak kang sarong tao, kan parte niya, ini nagpapadanay na ang parte kang hawak na iyan maging buhay. Ibig sabihin man, kung kita danay na connected, nagdadanay, konektado sa simbahan, ang buhay po, makakamtan niya to. Kita magiging or magdadanay na buhay. Siguro dahil parehas sa proseso kang hawak, ang hawak po, baga pag nagkakakan kita, itong nutrients kang kuyanta, kang kinakan, pagkatapos na tunawon, pigdi-distribute sa iba-ibang parte kang satuyang hawak, igwaning kusog, nagiging buhay. Ang simbahan po, baga kaya, pabulusan kan grasya nin mahal na Diyos. Pabulusan kan grasya nin mahal na Diyos. Kunsiring, magdadanay kitang mag-aako kan sa iyang grasya kung kita po yaon sa simbahan. Kaya lugod, ining Corpus Christi, ang kapistahan, solemnidad, kan hawak asin dugo, kan satuyang kagurangnan, ini ang duwang ipagirumdum sa satuya. Si Enot Subago, pahalagahan po niya to, tawan po niya to ning importansya, paggalang ang hawak ni Kristo sa Eucharistia. Ikadua, kita bilang mga miyembro kang simbahan, ang mystical body of Christ, papagdanayon niya to ang satuyang sadiri sa simbahan na ini. Kaya anuman ang agihantang minsan mga nakaka-discourage na eksperyensya or sitwasyon sa simbahan, lugod, dahil ini magpasuway sa satuya. Dahil ang pagkasuway sa simbahan, magdudulot nin kagadanan. Pwedeng bakong literal na kagadanan, kundi kagadanan kang satuyang kalag. Magdanay lugod kitang buhay sa pagiging miyembro kan simbahan, asin sa danay na pag-ako kan hawak ni Kristo sa banal na Eucharistia. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtubod.
Diyos amang makakamhan. Naglalangkan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurahanan ta, ipinangidang huli ka ni Espiritu Santo, namdag Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gada, asin ilinubog. Uminilig sa mga gadan, nabuhay liwat alin sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Natutukaw sa tuho, kan Diyos amang makakamhan. Aleluya, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa panukainahabang ning mga santos, sa pagpatawad ning mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagporan. Sa pagselebrar kan kapistahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, masarig kitang mag-atubang sa presensya kan Ama asin magdulot kan satong mga kamaawotan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, ang tinapay nin buhay, sa pagserebrar kan Santa Misa, na may tunay na pakasabot, asin urog na kaludukan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan sa pagpaarog kan pagkamuot, katanosan asin katuninungan sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang mag-ako sa Diyos ninranga para sa nagluluyang hawak asin kaumayan para sa espiritong nalugadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga naghihelang mapakusog sa pagpasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na Ama, tinawan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki bilang kakanon asin inumon sa samong paglakbay sa kinaban. Warasan na sa pakisumaro niya mo sa iya, magkasararo kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak, huliman sa naki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. An pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asin sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamrawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kahiraking warasan sa saimong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan, na makangangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu. initaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa hurin niyang pagpamanggi kaibaan sa iyang mga apostoles, sa pagpadanay kan nakakaligtas na pagrumdum, kan krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sadiri, kordero na daing digta, an ina kong atang ninlubos na pag-umaw, sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinapabanal mo sinda, tanganing anlahi nin tawo na yaon sa sarong kinaban, maliwanagan nin sarong pagtubod, asin mabunyog nin sarong pagkamuot. Kaya nagdudulok kami sa lamesa kan kangalas-ngalas na sakramento, tanganing sagum kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit nun na ladawan. Kaya ang mga langit nun, asin ang mga daga nun, nagsasaranong sa bagong awit nin pagsamba,
asin kami kaibakan gabos na hukbo nin mga angheles, nagrurukyaw, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurahang na Diyos nin mga hukbo, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, ano kan simong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Alalanan minaligid, sa ngalan kan kagurangan, Hosana, Hosana. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin girari pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinaamareka niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya sa pod na kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan,
Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nayakon sa langit, habanalo, ang ngalan mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bukod mo sa dagat, inspirit sa langit, ang samong kakanon sa rualdaw, itaong mo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugo, hindi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Asin
Siring man ang kamurawayan sa mga Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.